Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo. Uya ang detalyes kan bareta sa oras na ini. Mga miyembros kan sanggawadan program sa syudad ni Naga nagresibinin bagas kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 1,412 na pamilya halis sa 18 barangay kang siyudad kang Naga ang nakaresibingo niya na aldawnin bagas bilang parte kang programang Sararong Gawad para sa aking Nagenyo o Sanggawadan Program. Ginibo ini sa J. Marco Lyceum kasubagong pagkaaga sa pangingenot kang City Social Welfare and Development Office na pinamamayuhan ni Ma'am Annabel Vargas kanakali sa Pebrero na inot na si Siyam na Upper Barangay kang siyudad. Ang miyembro kang Sanggawadan perfect ang attendance, may 30 kilos na bagas. So ini sa 18 barangays lang. Kasi si 10 barangay ay si siyam na barangay. Nainot na kang February. So ini si mga nasa lower barangay, si upper tapos na. So ngunyan ang tatawan mi igwaning 1,412 families. So maximum 30 kilos. So dahil compliant sinda, participative, kumpleto ang attendance sa mga aki, 30 kilos kabusa. Sa bulan kan Hunyo, posibleng isabay naman ang pagtokang school supplies. Ang Sanggawadan Program may obhetong tabangan ang mga tiyos na pamilya sa siyudad kang Naga. Dahil kabus, kasi may mga criteria kami for selection. Pero ang bottom line kani, si mga pobreng pamilya. Ang nasabing programa ang pinagpunan durante kang panahon ni dating Alkalde Jas Robredo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa iba pang bareta, Bula Farmers Irrigators Multi-Purpose Cooperative, suportado ang Rice Hybridization Program kang gobyerno. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Suportado ang presenteng ginigibong hybridization program kan sarong nga kooperatiba sa Bula na ginigibo kan Department of Agriculture na kunse nag-iimbitar ang mga ini ni Mandain Lain na Seed Company ana saro sa prioridad na programa kan Department of Agriculture National. Sigun kay Vicente Silitaria, ano ay si manager kan Bula Farmers Irrigators Multipurpose Cooperative kan nakaagi nga mga semana nag-imbitar ang DA ni 7 Seed Company tangani nga magpili nin hybrid palay seeds para sa mga paroma kan banwa na katabang para sa rice sufficiency. So pinaka-objective pa ni itong rice sufficiency na programa kan kanatong national ni President Ferdinand Bongbong Marcos bilang Secretary kan Agriculture na ang pinopostro niya na magkaikuan ng rice sufficiency. Alagad, sigun kay Silitaria, ngunyan na maabot na wet season, mas mareman girari na itanom ang inbreed na paroy, basta daw naman sa sendang assessment. Siguro kasi, paano na, dangadang na kita sa wet season. Sabi yun, dangadang na kita sa tiguran. So, siguro ipaplano mi, kung hybrid giraray or inbreed kasi pag hybrid sa wet season, medyo may mga variety na dai-akma sa wet season na hybrid. So siguro iplano mi baka mag-inbreed na muna ngunya na wet season. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.